इंदौर के वरिष्ठ होम्योपैथिक चिकित्सक और शिक्षाविद डॉक्टर ए.के. द्विवेदी ने एक बार फिर शहर और देश का नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रोशन किया है। हैनीमैन कॉलेज ऑफ होम्योपैथी यूके द्वारा लंदन में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय होम्योपैथिक कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर द्विवेदी ने अपने शोध पत्र हेमेटोहाइड्रोसिस के होम्योपैथिक उपचार पर सेमिनार को संबोधित करते हुए प्रेजेंटेशन दिया। डॉक्टर द्विवेदी ने भारतीय जीवन शैली, आहार विहार और पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियों के महत्व पर भी विशेष व्याख्यान दिया। उन्होंने कहा, गुड़ और चने का सेवन रक्त वृद्धि में सहायक है, जबकि रात में हल्दी वाला दूध पीना और सुबह तुलसी के पत्ते खाना रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। डॉक्टर द्विवेदी ने कहा कि यदि भारतीय पारंपरिक जीवन शैली को वैज्ञानिक दृष्टिकोण से अपनाया जाए तो गंभीर बीमारियों की रोकथाम और उपचार दोनों में होम्योपैथी की प्रभावशीलता और सशक्त रूप से सिद्ध हो सकती है। हैनीमैन कॉलेज ऑफ होम्योपैथी यूके द्वारा आयोजित इस सम्मेलन में दुनिया भर से जाने माने होम्योपैथिक विशेषज्ञों ने भाग लिया। Plastic anemia. Our plastic anemia means the bone marrow stops production of RBC, WBC and platelets. But today my topic is hematohydrosis. What is hematohydrosis? That is written in this book. So you can go through this book also after the conference. You can pass. Hematohydrosis, understanding causes, care and homeopathic management. I am giving you a handful remedy for hematohydrosis. Thank you Henneman College of Homeopathy, United Kingdom for giving me this opportunity. Myself Dr. A.K. Dwivedi, I will give my introduction later on. What is hematohydrosis? See the very dangerous pictures. This is the real picture of my patients. Hematohydrosis is also known as khuni pasina, a very rare medical condition in which a person sweats blood. We are knowing about the hyperhidrosis. Hyperhidrosis means too much perspiration, but here the topic is hematohydrosis, means blood in sweat. During an episode, small blood vessels capillaries surrounding sweat glands ruptures and allows blood to mix with sweat, which appears as reddish, pinkish droplets on the skin. You can see these are the real pictures of the patient. These episodes can occur on the face, scalp, palm, any other parts of the body. It is not a sign of internal bleeding, but usually reflect extreme emotional or physical stress. The phenomenon has been mentioned in the ancient text and documented in modern medical journals, but it remains poorly understood and often misdiagnosed. Blood pressure may be contributing factor. Viral bacterial illness may temporarily increase the capillary fragility. Psychological factors, fear, guilt, suppressed emotion or high academic pressure, especially in students, can play a major role. All the cases are during teenagers from 15 to 19 or sometimes 23-24 years, but major cases I have seen is in between the teenagers. Exciting and maintaining causes are intense fear, anxiety or shock, examination stress in students, emotional conflict or loss, anger or frightful dreams, physical exhaustion or sleeplessness. Maintaining cause are continuous emotional tension or family stress, repeated exposure to stressful environment,
lack of sleep and improper diet, excessive caffeine or stimulus, neglecting psychological support or counseling. Homeopathic medicine can help. In all the cases, I have used Hamamilis mother tincture, but I am giving you a handful remedy here. On the basis of totality of symptoms, I have never using repatriation. Only on the basis of symptoms totality I am give prescribing. Aconite Nepalus for sudden attacks after fright or shock, face flushed, pulse rapid, fear of death. Belladonna, congestion, heat, redness, throbbing of head, sudden, violent and onset. Arnica montana, bleeding due to capillary fragility or physical exertion, soreness and bruise feeling. Phosphorus, bleeding tendency with weakness, faintness and emotional sensitivity. Ignitia, for grief, disappointment, suppressed emotion and psychosomatic complaints. Pulsatilla, gentle, emotional children's innocence with fearless, tearful and craving for attention. Natum muriaticum, reserve, inverted patients with grief, exam anxiety and emotional suppression. Pulsatilla, Natum muriaticum, Gelsemium and so many medicines. Somebody was talking yesterday about Crotellus horridus, but I have never used Crotellus horridus. But in all the cases, I have used Hamamilis. What we can use to prevent these attacks? Stay calm and rescue the children. The appearance of blood can be frightening, but panic worsens symptoms. Help the child sit or lie down comfortably in cool, quiet places. Gently clean the affected area with plain water. पूरे मध्य प्रदेश से भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले डॉक्टर द्विवेदी अकेले चिकित्सक रहे। गौरतलब है कि डॉक्टर A.K. द्विवेदी वैज्ञानिक सलाहकार मंडल CCRH, आयुष मंत्रालय, भारत सरकार के सदस्य एवं देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर की कार्य परिषद के सदस्य और शिक्षा स्वास्थ्य न्यास नई दिल्ली के प्रांत संयोजक भी हैं। सम्मेलन के दौरान डॉक्टर द्विवेदी की नई पुस्तक हिमेट्रोहाइड्रोसिस एवं बोन मैरो डिसऑर्डर का होम्योपैथिक उपचार का भी औपचारिक विमोचन किया गया। इस पुस्तक में डॉक्टर द्विवेदी ने खूनी पसीने, हिमेट्रोहाइड्रोसिस जैसी अत्यंत दुर्लभ बीमारी और अस्थि मज्जा, बोन मैरो से संबंधित विकारों के होम्योपैथिक उपचार पर अपने शोध, अनुभव और अध्ययन को विस्तार से प्रस्तुत किया है। All mild antiseptic, do not rub skin rashly. Note down the details. When did the episode start and what was the child doing? An emotional event before and after duration. Avoid scolding or reprimanding the child. Emotional distress can aggravate the condition. Consult a doctor immediately to rule out the other causes like skin lesion or bleeding disorders. Inform the homeopathic physician of all physical and emotional observation for correct remedy selection. Preventing steps. Encourage open communication. Let children express fear and worries freely. Avoid creating an environment of excessive pressure or compressions. Provide adequate sleep 7 to 8 hours and regular routine. Promote stress relieving activities, yoga, pranayam, medication, light supports. Of emotional support and praise for effort, not just results. Diet planning and lifestyle guidance. I am always recommending diets to the patients. One of the colleague is talking about the herbal kind of medication. Dr. Garg started. I am suggesting to increase the hemoglobin. हमारा भारतीय फूड जो है गुड़ और चना, जैगरी एंड ग्राम and milk with turmeric to increase the immunity, prevent frequent sickness, and other thing is
to boost immunity. Best is tulsi leaves or herbal tea of tulsi. And I have prepared a chart like this: भुना हुआ चना, गुड़, गरम दूध, हल्दी के साथ, बादाम, रोस्टेड almonds, सोयाबीन, स्पिनेच, पपाया, डेट्स। हमारे यहाँ सत्तू चलता है। देन आंवला कैंडी या आंवला मुरब्बा, कैरोट्स, स्पॉन्डिला, शुगर बीट्स, एप्पल। पुस्तक विमोचन के अवसर पर हैनीमैन कॉलेज ऑफ होम्योपैथी लंदन के प्राचार्य डॉक्टर शशि मोहन शर्मा, डॉक्टर लोरा जॉर्जिवा बुर्गेलिया सहित कई देशों के विशेषज्ञ चिकित्सक मौजूद रहे।